Mau fakamālō atu ko e faingamālie mau maʻu he ʻaho kotoa pē ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai hoʻo folofola he Tohi Tapu. Mau kole naʻa mo e ʻaho ni ke ke hanga muʻa ʻo tatala ange poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai ke lava ke mau maʻu ha loto ʻoku māmangia mei hoʻo folofola. Fakaʻā ange muʻa homau ngaahi mata ke mau lava sio, homau mata fakalaumālie ke mau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona mei hoʻo folofola, pea fakalahi ʻemau tui kiate koe ke mau tui falala ki hoʻo ngaahi palōmesi, ʻo nofo maʻu ai ʻo tatali ai ki he ʻaho te tau toe femātaaki ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fai atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau maʻu fakahoko ʻetau polokalama ni. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, pea mo e ʻamanaki ʻoku mou maʻu ha ʻaho lelei ʻi he ʻaho ni, teuteu ki he Kilisimasi ʻaho ʻapongipongi na. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻetau aʻusia e ngaahi faʻahitaʻu ko eni, fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu, pea tau fakafetaʻi ai heʻetau aʻusia e ʻaho ni, ko e ʻaho teuteu e ʻaho Kilisimasi. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa ʻi he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi, ʻaho Kilisimasi, ki he mahuʻinga pea mo e ʻuhinga ʻoku taau ai ke tau fakamanatu ʻa e Kilisimasi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito kiate au ʻeku hanga atu ʻo fakatokangaʻi hake, naʻa ku pehē pē ko e Māmonga pē, ngaahi siasi taʻe-faka-Kalisitiane ʻoku ʻikai ke nau fakamanatu nautolu e Kilisimasi. Mahino leva kiate au ia, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi siasi Kalisitiane ia ʻoku nau taukaveʻi kinautolu tokua ko e Kilisimasi ko e fuʻu faʻahinga kātoanga fakahīteni tokua. Pea ʻoku ʻikai ke tonu ia ke tau kau Kalisitiane ʻi hono fakamanatu e Kilisimasi. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala ʻi he polokalama ko eni mo e polokalama hono hoko mai, ko e fakamatala ki he mahuʻinga ke tau fakamanatu ʻa e Kilisimasi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e Kilisimasi koeʻuhi he ko ʻetau hanga ia ʻo kātoangaʻi ʻa e fai moʻoni hotau ʻOtua. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua tauhi lea. Ko e ʻOtua ʻoku fai moʻoni ki he ngaahi palōmesi, ngaahi talaʻofa kotoa pē naʻe fai. Talamai ko ʻene folofola ko ē naʻe fai he kamataʻanga ke maama mai, pea mo ʻene folofola ko ē naʻe fai ʻaki ko hono fatu e ʻunivēsi. Talamai he Hepelū vahe 1 kiate kitautolu, ʻoku poupou ʻaki ʻa e ʻunivēsi ʻa e folofola pē ko ia. Folofola tatau pē, pukepuke ʻaki e ʻunivēsi. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e folofola hotau ʻOtua, ko e folofola ʻoku ʻi ai hano mālohi, ko e folofola ʻoku tuʻu maʻu, ko e folofola ʻoku moʻoni, ʻoku ʻi ai hano ivi, ʻoku lava ke fakahā mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne folofola ʻaki, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻoku ala falala ki ai. Pea ko e talaʻofa ko ē ʻo e Kilisimasi, pea te mou fakakaukau ki he tala ʻo e Kilisimasi. Ko e Kilisimasi foki ko e tala ʻo e ʻaloʻi mai ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui. Ne fakahingoa ia ko Sīsū, tala ʻe he ʻāngelo, ko hono ʻuhinga he te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Ka mou fakakaukau ki ai. Ko e ʻaloʻi hotau Mīsaia, ko e ʻaloʻi hotau fakamoʻui, ko e meʻa naʻe talaki ʻe he kau palōfita. Talu mei he kamataʻanga, tau vakai ki ai, ʻa Sēnesi vahe 3, veesi 15, tala ko ē ʻe he ʻOtua naʻe fai ki he ngata ʻe fetāufehiʻaʻaki ho hako mo e hako ʻo e fefine, pea te ke laiki ʻe koe hono muivaʻe, ka ne laiki ʻe ia ho ʻulu, ʻe he hako ʻo e fefine. Kuo ʻosi tuʻu pē ai, ko e talaʻofa ia ʻo e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ia te ne laiki ʻa e ʻulu ʻo e ngata. Pea ʻoku tau ʻilo ko e talaʻofa naʻe fai mei muʻa. Hoko mai e kau palōfita, talaʻofa ʻoku fai ʻia Nōmipa ki he fetuʻu mo e sēpita, pea talanoa ʻa e ʻOtua kia Tēvita, puleʻanga taʻengata, ʻe tuʻu taʻengata mei hono hako. Hoko mai e kau palōfita, ʻoku nau lea ke toe hoko mai ʻa Tēvita, fokotuʻu e puleʻanga ko ia. ʻAisea ne pehē ʻe hilifaki hono uma e puleʻanga. Ngaahi taʻu eni ʻe lauafe ʻa e palōmesi hotau ʻOtua, talaʻofa hotau ʻOtua, ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Faifai, hangehangē pē ka ʻikai, talanoa ki ai ʻetau himi, pea ʻaloʻi ʻa e Mīsaia ʻi he ʻaiʻanga kai ʻi Pētelihema. Pea tala e ongoongolelei ko ia ki he kau tauhi sipi, ko e ʻaho ni, ʻi he kolo ʻo Tēvita, kuo ʻaloʻi maʻamoutolu ha fakamoʻui. Pea tala e ongoongolelei tatau pē kiate kinautolu e kau poto mei hahake, ʻe tala kiate kinautolu, ʻio, ko e tuʻi eni ʻo ʻIsileli. Ko e tauhi ʻo ʻIsileli, naʻe tala, naʻe lea ki ai e palōfita ko Maika ʻe ʻaloʻi ʻi Pētelihema. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau hanga ʻi heʻetau polokalama ko eni, ko e mahuʻinga e kātoangaʻi e Kilisimasi, ko ʻetau kātoangaʻi ʻa e fai moʻoni hotau ʻOtua, ko ʻetau kātoangaʻi ʻa e falalaʻanga ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻetau kātoangaʻi, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tauhi lea. Pea ʻoku falalaʻanga ʻene ngaahi palōmesi, pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau faʻa tatali ki heʻene ngaahi palōmesi. Ke tau fai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e kuonga eni ia ʻoku lomiʻi pē meʻa kotoa pē. Lomiʻi pē komipiuta, pea ʻasi mai e ʻū meʻa, lomiʻi atu e meʻa lomi ko ē, ʻoku ulo mai e maama, lomiʻi atu ē, ʻoku lomilomi pē meʻa kotoa pē. Pea ʻoku hanga he meʻa ko ē ʻo akoʻi kitautolu ke mole meiate kitautolu e meʻa ko e kātaki mo e tatali. ʻO ngalo ʻiate kitautolu ia, ko e ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻi he Tohi Tapu, ko e ngaahi talaʻofa ia naʻe tatali ki ai e ngaahi toʻu tangata ʻo lau taʻu. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke uki kitautolu ki ai ʻi he Kilisimasi ko eni, ke toe fakafoʻou ʻiate kitautolu ʻa ʻetau tukupā te tau tatali mo falala ki he ngaahi talaʻofa hotau ʻOtua. Koeʻuhi ke tau hanga ʻo fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku falalaʻanga. Ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea, kapau ʻoku ne folofola ʻaki ha meʻa, hangē ko ʻene ngaahi folofola ko eni ʻoku tau lave ki ai. Ngaahi folofola ko eni naʻe fai ki he kau palōfita talu mei muʻa, meia Sēnesi, naʻe fai ki he ngata, ngaahi palōmesi ko eni naʻe fai ko e ngaahi talaʻofa ia ʻo e Kilisimasi, ʻo e hoko mai ʻo ha fakamoʻui, ʻo e hoko mai ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e hako ʻo Tēvita, ke ne fokotuʻu e puleʻanga taʻengata ko ē te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata, pea te ne fakavaivaiʻi fakaʻaufuli ʻa Sētane mo hono puleʻanga. Talaʻofa ko ē naʻe tatali ki ai e ngaahi toʻu tangata ia ʻo lau taʻu. ʻAisea, naʻe lea ʻa ʻAisea he taʻu ʻe 800 kimuʻa he hoko mai ʻa Kalaisi. Ko ē naʻa ne tala ko ē tāupoʻou, ʻe tuʻituʻia e tāupoʻou pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea fakahingoa ko ʻImanuela. Selemaia mo e kau palōfita kehe naʻa nau lea kinautolu he taʻu ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi. Mou sio ki he tatali naʻe fai. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi kiate kitautolu he ʻaho ni ko e Kilisimasi, ko ʻetau hanga ʻo kātoangaʻi mo ʻetau fakaʻilongaʻi ʻa e falalaʻanga hotau ʻOtua. ʻA e falalaʻanga ʻene ngaahi talaʻofa, falalaʻanga ʻene folofola, mo e taau kiate kitautolu ke tau faʻa tatali ki heʻene folofola. ʻAisea vahe 64 veesi 4, talamai kiate kitautolu, ʻAisea 64 veesi 4, he talu mei tuai, kuo teʻeki ai ke tala mai, kuo teʻeki ai ke ʻilo ʻe he telinga, teʻeki ai ke sio ʻe he mata, ha ʻOtua ʻoku ngāue pehē maʻana, ʻoku ʻamanaki kiate ia ko e ʻAfiona pē. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ko e taha eni ʻo e ngaahi meʻa ʻoku makehe ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻA e ʻOtua, ko e tokotolu tahaʻi-ʻOtua, ko e tahaʻi-ʻOtua ka ko e tokotolu. Ko e taha eni e meʻa ʻoku kehe, makehe ʻaki e ʻOtua ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku ngāue maʻana ʻoku ʻamanaki kiate ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻamanaki kiate ia, ko ʻetau tatali ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku talamai talu mei tuai, talu mei he kamataʻanga. Teʻeki ai ke toe ʻilo he telinga pe sio ʻe he mata ki ha ʻOtua ʻoku hangē ko hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fakalāngilangiʻi ʻaki hotau ʻOtua. Ke tau fakahā ko hotau ʻOtua ʻoku makehe ia mei he ngaahi ʻotua ʻaitoli ko eni ʻoku tauhi ʻe he ngaahi kakai. Ko hono moʻoni foki kāinga, ko e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa fakamatala ki ai, ko e meʻa ʻoku fakamatala ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke tatau ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ʻana mo e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua kehe ia. Hangē ko e ʻOtua ko ē naʻe fakaʻatā ʻe faka-Sōtoma. Hangē ko e ʻOtua ko ē talamai ko e ʻOtua ia ʻe tolu, ʻOtua ʻo e Māmonga, ʻOtua ko ē ʻo e Jehovah Witness pea mo e Mosilemi, ʻOtua pē ia ʻe taha mātē pē, ʻoku ʻikai ke toko tolu, ko e tahaʻi-ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi ʻotua ia ʻoku fatu ʻaki pē ʻatamai ʻo e tangata, ko e ngaahi ʻotua ʻaitoli. Ko e ʻOtua ko eni ʻo e Uēsiliana, ko e ʻOtua ngāueʻi pē tokua hotau fakamoʻui ʻetautolu ʻaki ʻetau ngaahi lakanga fakalotu, mo ʻetau ngaahi ngāue kehekehe ʻoku fai. ʻO kau ai pē ngaahi lakanga fakalotu, fehangahangai hono fokotuʻu ʻona pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e faifekau kakai fefine, mo ʻenau malanga, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ʻaupito ʻaupito, ko e taimi ʻoku tau talanoa ʻOtua ai, ko e ngaahi ʻotua ko ē ʻoku lotu pē ki ai e ngaahi kakai, ʻoku ui pē honau hingoa e ngaahi Kalisitiane, ka ʻoku kehe ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko ē mei he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko ē Tohi Tapu. Ko e ʻotua ʻaitoli ia. Ko e ʻotua siʻi ia mei he ʻOtua, ʻotua kehe ia mei he ʻOtua ʻoku tau talanoa mei he Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻOtua ko eni ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ʻAisea vahe 64, ʻoku tau ʻomai ko eni. Ko e ʻOtua ia ʻoku talamai ʻoku ngāue ia maʻana ʻoku ʻamanaki kiate ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ke tau hanga ʻo fakalāngilangiʻi pē hotau ʻOtua. Tau tatali ki ai. ʻEne palōmesi ʻoku fai kiate kitautolu, ʻene ngaahi palōmesi lahi ʻana ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e ke tau fakaloto kitautolu ke tau tatali ki ai. Ko e ngaahi palōmesi lalahi ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tatali ki ai. Hangē ko e palōmesi ko ē te ne fakaʻauha e mate. ʻIo, tau kei mate pē, tau kei puke pē mo tautolu ko eni ʻoku lotu moʻoni, ʻi he ngaahi mahaki fakamate, ko e kanisā, mole ʻetau manatu, ngaahi mahaki ʻoku lahi ʻene hoko mai he taimi ni kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai siʻi kau Kalisitiane tokolahi Tonga ni. Mahino kiate kitautolu, kuo pau ke tau tatali kitautolu ki he ʻaho ko ē ʻe toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e mate. Pea te tau mate pē mo kitautolu ia ʻoku teʻeki ai ke aʻu ki ai, kapau teʻeki ai ke hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ʻi hotau loto, ko e meʻa ʻoku talaʻofa mai hotau ʻOtua te ne fai. Pea ke tau tatali ki ai, he ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ngāue maʻana ko ē ʻoku tatali kiate ia. Talamai ʻe ʻAisea vahe 30 veesi 18, he ko e ʻOtua fai ki he lao ʻa Sihova. Monūʻia ā ka ko kinautolu ʻoku tatali kiate ia. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e lao ʻa hai ʻoku fai ki ai hotau ʻOtua? Ko e lao ʻa Sihova. Ko e lao ʻa Sihova ʻoku fai ki ai hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau falala ai ki hotau ʻOtua. He ko e ʻOtua ē ko ʻene lea ʻoku haʻihaʻi ʻaki hotau ʻOtua tapu mo ia. ʻOku ʻikai ke ne lava ia ke fakafoki ʻene lea. ʻA ia ko e meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke lava hotau ʻOtua ke fai, ʻoku ʻikai lava hotau ʻOtua ke loi. Tapu mo ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne lea kuo pau ke ne fai ʻe ia. Ka kapau ʻe ʻikai ke tau fai tautolu ki heʻetau lea, te ne kei fai pē ʻe ia ki heʻene lea. Hangē pē ko e meʻa ʻoku tau faʻa talanoa ki ai kau ki ʻIsileli. ʻIkai ke tali ʻe ʻIsileli ia honau ʻEiki Fakamoʻui, honau Mīsaia, ka ʻoku kei fai totonu pē hotau ʻOtua ʻo tautolu ki hono kakai. Teʻeki ai ke toʻo ʻene palōmesi naʻa ne fai kia ʻĒpalahame, palōmesi naʻe fai kia ʻAisake, palōmesi naʻe fai kia Sēkope, palōmesi naʻe fai ki he ngaahi matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku taau ke tau falala kakato ki hotau ʻOtua, ko hotau ʻOtua ʻoku ne fokotuʻu ʻene lao ʻaʻana, ʻene folofola ʻaʻana, pea ʻoku ne fai ki heʻene lao ʻaʻana. Pea ko ia, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku tatali kiate ia. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē. Ko ʻene folofola ki he ngaahi meʻa ko eni, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ʻi ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Ka ʻi ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. ʻE hokosia mai ha taimi, ʻa ia ʻe fanongo ai ʻe he kakai kotoa pē ki hoku leʻo, pea ʻe toetuʻu ʻa e kakai kotoa pē. Toetuʻu ke fakamoʻui ʻa e niʻihi, toetuʻu ke mate taʻengata ʻa e niʻihi. Ko e ngaahi palōmesi lalahi ʻa hotau ʻOtua, ʻoku natula tatau mo e ngaahi palōmesi ʻo e Kilisimasi, pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi e ngaahi palōmesi ko ia ke tau hanga ʻo fakamanatu. Ko e Kilisimasi, ko e kātoangaʻi ʻo e fai moʻoni ʻa hotau ʻOtua ʻi heʻene palōmesi naʻe fai ʻo kau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau Fakamoʻui, ko hotau Huhuʻi. Ko ia te ne laiki ʻa e ʻulu ʻo e ngata, pea naʻe hoko mai. Talamai kiate kitautolu ia ʻia Tangilaulau vahe 3 veesi 25 ki he 26, ʻoku lelei ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku tatali kiate ia, ki he laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. ʻOku lelei ke te ʻamanaki mo tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻa Sihova ka fai. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku lelei ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku tatali kiate ia, ki he laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. ʻA ia, ko e meʻa lelei ke tau kumi ki hotau ʻOtua. Te mea foki, ʻoku ʻikai ke tau faʻa tatali he kuo siʻi ʻetau kātaki. Tau kumi tautolu ki he ngaahi, ʻoku mahino pē ngaahi faitoʻo ʻa e toketā mo e ngaahi meʻa pē, pea ʻoku tau hohaʻa holo ke kumi ki hē, kumi ki hē, ʻoku ʻikai ke tau fiemālie pē, tau falala maʻu ʻa e kiʻi faitoʻo ʻe taha pe ua. Pea tau falala ai ki hotau ʻOtua te ne lava ke meʻangāue. Ka tau fanongo ko e vai ʻa hai, tau lele ki ai, ko e fanongo ko e faitoʻo ʻi fē, tau hohaʻa holo koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e fiemālie ʻa e kakai tatali ki he ʻOtua. Fakaʻamu pē ke u tala atu kia moutolu kāinga, ko e kanisā ʻoku ʻikai ke fakamoʻui ha taha ʻi māmani. Fanongo pē ki he ngaahi vai ko eni talamai ʻoku moʻui e kanisā, ʻikai lava, ko e loi ia. Ko hotau ʻOtua pē ʻoku talamai ko hono huafa ko Sihova faitoʻo koe. Ko ia pē ʻoku talamai ʻe Saame 143, ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. ʻIo, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau taʻe ō ki he toketā, he ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e faitoʻo ʻa e toketā mo e ngaahi faitoʻo kotoa pē. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fiemālie. Tau ō ki he toketā, ko e hā ʻene tuʻutuʻuni, pea tau pehē kiate kitautolu, mahalo, fakafetaʻi ʻEiki, ko koe pē te ke faitoʻo, pea ka ʻiloange ʻoku ke pehē ʻikai te ke toe faitoʻo koe hoku mahaki. Ko e koto kulanoa e faitoʻo fakatonga, faitoʻo tēvolo, faitoʻo toketā, heʻikai ʻaonga ha meʻa ia. Koeʻuhi ko Sihova ko ia ʻoku ne fakamoʻui hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Pea ʻoku ne palōmesi mai kiate kitautolu ʻa e toetuʻu mei he mate. Sio, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tatali ki ai. Tau hohaʻa ʻo talaʻehai ʻe lava e ngaahi faitoʻo ko eni ʻo fakamoʻui kitautolu ke tau moʻui ʻo tuputupuʻa. Mole ke mamaʻo. Mahuʻinga ke tau fai pē ʻe tautolu e ngaahi faitoʻo, folo mo e foʻi ʻakau suka, mo e foʻi ʻakau toto māʻolunga, ʻalu ʻo sio ki he toketā, ke sivi koe, pe ke kai fakaʻehiʻehi, pea ke falala kia Sihova, ki he palōmesi ʻa Sihova, ko ia ʻoku ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Talamai ʻe Saame 147, veesi 20, ʻoku ne fekau mei langi ʻene folofola ke fai hotau fakamoʻui. Mou sio ange, mahuʻinga kiate kitautolu e kāinga ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu. Ko e ngaahi mahaki fakamate ko eni, pea kapau ʻoku ke puke he mahaki fakamate, pea ke ʻilo te ke mate pē mo koe. ʻOku ʻikai ke pehē te ke moʻui lelei koe na, te ke moʻui fuoloa. Ko e sio ki he kakai ʻoku nau moʻui fuoloa, mou fakakaukau ki ai. Sio ki he kakai ʻoku nau moʻui fuoloa, ʻoku toe hoko ʻenau moʻui ʻanautolu ko e fakakavenga ki he kakai ʻoku kei moʻui. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke pehē e moʻui ʻa e Kalisitiane, ke tau toe hoko ko e fakakavenga ki he kakai ʻoku moʻui. Totonu ke tau kole ki he ʻEiki, ko ʻene ʻosi kakato ʻetau ngāue ko ē ʻoku ne tuku ai kitautolu he maama ko eni, pea tau hiki kitautolu ki he maama kahaʻu. Koeʻuhi ko e maama ia ʻoku talamai ʻoku lelei lahi hake e maama ko ia ʻi he maama ko eni. Talamai ko hotau ʻapi ia, ʻoku ʻi ai hotau fale ai. Tau hohaʻa ʻo toki langa e fale heni mo e ʻai ʻapi heni. Ko hotau ʻapi kuo ʻosi teu ʻe he ʻOtua. Talamai ko e koula ʻataʻatā, sio ange ki he mahuʻinga ʻo e fale ʻoku langa ʻe hotau ʻOtua. Ko e meʻa lelei ke tau tatali kia Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku tatali kiate ia. Ki he laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. Sio, ko e founga ʻetau tatali. ʻOku ʻikai ko ʻetau talitali pē ʻo fakaongoongo pē, ko ʻetau tatali, ko e tatali ʻo kumi kia Sihova. Tau kumi ki heʻene folofola, lau ʻene folofola, kole ki he ʻEiki ke ne fakalahi mo ʻetau tui. He ko e taimi ʻoku tau tatali ai, ko e meʻa lahi ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ʻetau tatali, ke ne fakalotosiʻi kiate kitautolu, ne fakavaivaiʻi kitautolu. Koeʻuhi ke tau tafoki kitautolu ʻo tau pehē ʻoku ʻikai lelei hotau ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ne fai ʻene folofola, ʻene folofola ke fakamoʻui hotau ngaahi mahaki, pea ʻoku ʻikai te ne fai. ʻIkai. Te ne fakamoʻui, ko e meʻa ʻoku ne talaʻofa mai kiate kitautolu ʻa e sino toetuʻu. ʻE ʻi ai hotau sino fakalaumālie. Ko e sino ko eni ko e sino mate. Tatau ai pē pe ko e hā e ngāue ʻa e toketā mo e ngāue fakamālohisino mo e kai moʻui lelei mo e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke fai ki he sino ko eni, sino mate ko eni, kuo ʻosi taulaʻi ia ki faʻitoka. ʻIkai te ke toe lava koe ʻo toe toʻo e fuʻu taula faʻitoka mei heʻetau ngaahi moʻui, tuku kehe ka hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻanai. Pea te ne lava leva ʻo ʻomi hotau sino toetuʻu, e sino taʻefaʻamate, ʻa e sino fakalaumālie ko ē ʻoku talaʻofa mai kiate kitautolu, te tau tatau pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e mou sio, ko e ʻuhinga ia mahuʻinga ke tau tatali. Tau tatali pea tau kumi ki heʻene ʻAfio, ʻoku lelei ke te ʻamanaki mo tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻo tau, tali fakalongo pē. Kole loto pē ki hotau ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe ʻAisea vahe 40, veesi 31 kiate kitautolu. ʻAisea vahe 40, veesi 31 kiate kitautolu. Naʻa mo e toʻutupu ʻoku meʻa mo vaivai mo ongosia. Pea ko e kau talavou te nau mātuʻaki humu, ka ko haʻa matatali kia Sihova, te nau fakafoʻou honau ngū. Te nau puna ki ʻolunga hangē ko e ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau haʻele ʻo ʻikai vaivai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ia tautolu. Sio, naʻa mo e toʻutupu ko eni ʻoku ivi lahi mo mālohi, ʻa eni ʻoku nau tau he ʻakapulu ko eni ʻa e ʻīkale tahi, ʻa e ngaahi timi ʻakapulu ko eni ʻi muli ni. Te nau vaivai, pea te nau ongosia. Ka ko kinautolu ʻoku matatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou honau ngū. Te nau puna ki ʻolunga hangē ko e ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau haʻele ʻo ʻikai vaivai. Kāinga, ko e meʻa ke tau kole ki hotau ʻOtua ha ivi. ʻOku ke ongoʻi ha ʻoku siʻisiʻi ho ivi, kole ʻEiki tokoni mai muʻa. ʻA koe ʻoku talamai, ʻoku ke talaʻofa ʻaki mai, ʻoku ke fakafoʻou ʻa e ngū. Ko e ngū, ʻi he Tohi Tapu, ʻuhinga ia ki he moʻui ko ē ʻoku nofo ʻiate kitautolu. Kātaki ʻoku ngū, ʻuhinga ia ʻoku kei moʻui. Sio, ko e kei nofo e moʻui, ko e moʻui ʻoku nofo ʻi hotau loto, hotau laumālie, ko e toʻo ko ē hotau ngū, ko ʻetau mate leva ia. Sio, te ne fakafoʻou hotau ngū, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne lava ʻe ia ʻo toe fakafoʻou hotau ivi. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻa e tatali ki hotau ʻOtua. He ʻikai te ke lava ke ko ho ivi pē ʻoʻou ʻo tali ki hotau ʻOtua, he te ke foʻi koe. Pea te ke tuku ʻe koe e ʻOtua ka ke ʻalu koe ʻo kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku ke fakaʻamu. He ko e, sio, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻikai ke tau faʻa tatali ai ki hotau ʻOtua, ko e kakai siokita kitautolu. Mahino leva ai ko ʻetau moʻui, ʻoku tau kei ngāueʻaki pē ʻOtua ke fai e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Sio, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau tatali ai. Talaʻofa mai ʻe he ʻOtua e fakamoʻui, mo e toetuʻu e sino. ʻIkai ke tau faʻa tatali tautolu ki ai, tau fakaʻamu tautolu ke maʻu leva ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku haʻu mo e ngaahi kosipeli ko eni fakamonūʻia, talamai, heʻikai te ke puke koe ha mahaki fakamate, heʻikai te ke tuʻumālie he ngaahi meʻa kotoa pē, kapau te ke tui kotoa, ko e ngaahi kosipeli loi ia kāinga. Ngaahi kosipeli ʻa e kakai, kakai naʻa nau malangaʻi mai e ngaahi kosipeli ko ē kuo nau ʻosi mate. Nau ʻosi hoko e kiʻi fokotuʻunga efu ʻi faʻitoka tapu mo kinautolu. Mahalo pē ke tau ʻilo ʻe kitautolu ko e ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi palōmesi ia ʻo e maama kā ʻoku ngaahi palōmesi taʻengata. He ʻoku ʻuhinga e ʻOtua ke tau tatali ki ai, ʻo ʻoua te tau fai ʻaki hotau ivi, ʻo ʻoua te tau fai ʻaki hotau poto, pea ʻoua te tau meʻangāueʻaki e ʻOtua ke fai pē meʻa ʻoku tau loto ki ai. He ko e meʻa ʻoku tau hohaʻa ai. Tau hohaʻa ʻetau moʻui, hohaʻasia ʻetau moʻui koeʻuhi he ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke maʻu e meʻa ʻoku tau kole ki he ʻOtua leva ʻi he taimi ni pē. Ko kita pē pea fai leva ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku mahino ai kiate koe. Kapau ʻoku ʻikai te ke tali ki hotau ʻOtua, ko e tokotaha siokita koe. Ko e tokotaha koe ʻoku kei fai pē hoʻo lotu ʻau kiate koe. ʻOku teʻeki ai ke ʻafio e ʻOtua ʻi he taloni hoʻo moʻui ke ne puleʻi ho taloni hoʻo moʻui. Ko koe pē mo ho fuʻu kita ʻoku ne fakalele hoʻo moʻui. Pea ʻoku ke meʻangāueʻaki pē koe ʻe he ʻOtua ke fafanga ho kita. Pea ko e ʻOtua ia, ko e tokoni pē ia ki hoʻo moʻui siokita ko ē ʻaʻau ki he ngaahi meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke fai ʻi hoʻo moʻui. Teʻeki ai te ke haʻu koe ki he ʻOtua, ke ke pehē ʻi ho loto, ʻio, te u lotu pē ki he ʻOtua hangē ko Siope. Ke mālōʻia pē huafa ʻo Sihova, ka mole fānau, ka mole ʻapi, ka mole ngoueʻanga, ka mole meʻa kotoa pē. Pea tafoki e uaifi ʻa Siope ʻo talaange kia Siope, tafuli koe ki he ʻOtua. Pehē pē ʻe Siope ke mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Fakahā mai ʻe Sihova ko e tatali kia Sihova ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻofa pē ki hotau ʻOtua. Tatau pē ia pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi mo e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻe lea ko ē ʻe he ngaahi kaungāmeʻa ko Taniela ʻi Pāpilone. Nepukanesa, tatau ai pē pe ʻe lava mo, pe hanga homau ʻOtua ʻo fakamoʻui mautolu mei he afi ko ena ʻoku ke tuʻu, mei he fōnise afi ko ena. ʻOku malava homau ʻOtua mautolu ke fakamoʻui. Ka kapau ʻe ʻikai ke ne fakamoʻui, ʻe ʻikai pē te mau punou kimautolu ʻo lotu ki he fuʻu ʻīmisi ʻoku ke ngaohi. ʻA ia, ʻoku taau ke pehē ʻetau moʻui ki hotau ʻOtua. Pe ʻe sai ho puke, pe ʻe maʻu e meʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai, ʻoku ke kole ki ai, pe ʻe lelei ʻetau ngaahi meʻa, fakafetaʻi pē. Fakamālō pē ʻEiki. He ʻoku lelei lahi ange ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke tokaimaʻananga, ʻoku ke ʻafioʻi naʻe mei ai e ngaahi meʻa ia hē. Kapau naʻe tali ʻeku lotu, ʻeku kole naʻe fai, naʻa ku mei ʻalu au hē, pea u sio ha meʻa, pea u humu ai, pea u tō mamaʻo ai meiate koe. Pe te u ʻalu ʻo sio mānumanu ha meʻa, pea u angahala ai kiate koe. Sio. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku taau mo kitautolu tatali ki hotau ʻOtua, ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Sio, talamai kiate kitautolu ʻe he Saame 146. Ko hotau ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi e langi, mo e fonua, mo e tahi, mo hono meʻa kotoa. Ko e ʻOtua tauhi lea ia ʻo taʻengata. Saame 146 veesi 6, folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e tauhi lea ʻo taʻengata ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke tau kumi ki ai heʻene folofola he ʻaho kotoa pē ʻo tau kole ki hotau ʻOtua, ʻEiki ē, fakalahi muʻa ʻeku tui mo ʻeku loto tui pīkitai kiate koe, toʻo muʻa e kovi mei hoku loto, toʻo hoku fuʻu kita, ke ʻoua te u haʻu kiate koe ko ʻeku sio ke fakaai pē ʻa e meʻa ʻoku loto ki ai hoku fuʻu kita. Ka u haʻu kiate koe ko ʻeku fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi muʻa ho huafa lahi heʻeku moʻui. Ka u haʻu kiate koe ko ʻeku fakaʻamu pē ʻaʻaku ia ke u ʻofa kiate koe, koeʻuhi ko e ʻOtua pē koe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia. Ko koe pē naʻe ʻi ai talu mei muʻa, pea ko koe pē te ke ʻi ai ʻo ka hili ange e ngaahi meʻa ko eni. Ko koe ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Sai, ʻosi ke tui ko ē ʻa ʻĒpalahame, ko e fakatātā ia ʻo e meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻA e meʻa ko eni ko e tatali ki hotau ʻOtua. Mou ʻilo ko e Saame, ko e Sēnesi vahe 15 veesi 4 ki he 6, naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame ʻo pehē, ʻoku ʻikai ko eni ia te ne ʻea kiate koe. Naʻe talaange foki ʻe ʻĒpalahame, ko ʻEliesa pē ko eni mei Tāmasikusi, ʻa ia ko e hingoa e tamaioʻeiki ʻa ʻĒpalahame, ʻe ʻea ki hoku fale, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, ʻoku ʻikai te ke ʻomi haku foha. Pea talaange leva ʻe he folofola ange leva ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻEliesa ia te ne ʻea kiate koe, kae kehe, ko e tokotaha ʻe haʻu mei ho manava, ʻa ia te ne ʻea kiate koe. Pea ne taki ia ki tuʻa ʻo ne meʻa mai, hanga hake ā ki langi, pea lau e ngaahi fetuʻu pe te ke lava hono lau. Pea ne folofola kiate ia, ʻe pehē ho hako. Pea ne ui kia Sihova, pea ne tui kia Sihova, pea ne lau ia maʻane māʻoniʻoni. Sēnesi vahe 15 veesi 4 ki he 6. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki ai. Folofola ʻa e ʻOtua te ne, ʻe haʻu e tokotaha mei hono manava, ʻe ʻi ai hono foha. Sai, talamai naʻe taʻu 75 ʻa ʻĒpalahame hono ui ia ʻe he ʻOtua ko ē ke hiki mei Kalana ʻo ʻalu ki he fonua te ne toki fakahā ki ai. Sēnesi vahe 12 veesi 4. Tali ia ʻe ʻĒpalahame ki he palōmesi ko eni ʻe hono foha. Haʻu ʻo taʻu, ʻosi e taʻu ʻe 11. Taʻu 86 ʻa ʻĒpalahame. Pea pehē ʻe naua mo Sela, naʻa ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua tokua ke fakafanauʻi ha taha ʻia Hekaʻā. Pea ʻalu ʻa ʻĒpalahame kia Hekaʻā ʻo maʻu ʻa ʻIsimeʻeli. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻikai ke, ko ʻIsimeʻeli ia. Sio ko e taʻu ʻe 86, talamai ʻe Sēnesi vahe 16 veesi 16, naʻe taʻu 86 ʻa ʻĒpalahame. ʻAi, ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakamatala mai e taʻu ʻo ʻĒpalahame. Ke tau sio ki he meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻĒpalahame, ko e tangata pē. Naʻe vaivai ʻene tui, naʻa na fakakaukau na mo Sela heʻena tatali ki he palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ko e ʻuhinga ko ia ki hē. Faʻa pehē pē tau ʻilo naʻa ko e ʻuhinga ia ki hē. Tau sio fakaetangata maʻu pē ʻi he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau faʻa tatali ki hotau ʻOtua. Pea ʻalu, ʻosi e taʻu ʻe 8, ʻosi e taʻu ʻe 11 ʻene tatali. Pea ne pehē ko e tangata ʻikai, ko ʻIsimeʻeli ia. Pea toki fanauʻi ʻa ʻAisake kia ʻĒpalahame. Kuo taʻu 100, ʻosi e taʻu ʻe 25 e tatali ʻa ʻĒpalahame. Mou sio ki he tui ko ē naʻe, ʻa ia ko e feilaulau talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻia Kalētia vahe 3 veesi 8 mo e 9. Monūʻia kinautolu ʻoku nau ʻi he tui mo ʻĒpalahame. Sio ko e tui ʻa ʻĒpalahame. Taʻu ʻe 25 ʻene tatali ki he ʻOtua, pea toki fakakakato ʻe he ʻOtua e meʻa naʻa ne talaʻofa ʻaki mai. Tau sio ki he tui ko ē ʻa Siope, e tatali ko ē ʻa Siope. Meʻa naʻe hoko ko ē fuʻu faingataʻa kia Siope, naʻe taukave pē ʻe Siope ʻene tonuhia. ʻO aʻu ki he tuʻunga naʻe pehē ʻe Siope ia, ka ʻiloange ʻoku ʻikai ke u moʻui au ke u sio ki heʻeku tonuhia. Pea kapau te u iku pē ʻo mate, ʻe fakatoetuʻu au ʻe he ʻOtua ke u sio ki heʻeku tonuhia. ʻA ia ʻoku ne lea ko ē ʻi he vahe 19, veesi 25 ki he 27. Te u mamata. Hili hoku kili ʻene ʻaunga pehē, te u mamata kia ʻEloha. Te u sio ki ai ʻaki hoku mata ʻoʻoku. Sio, ʻa ia, ko e faʻahinga falala pē, faʻahinga tui pē. Falala ʻo aʻu ka ʻiloange kuo u mate. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā e meʻa ko ʻene talaʻofa ʻoku fai kiate au, te ne fakahā ʻeku tonuhia. Ka tau falala pē ki he ngaahi talaʻofa ʻa Sīsū. Ko au pē ko e toetuʻu, ko au pē ko e moʻui, ko au ko e mā ʻo e moʻui, ka haʻu ha taha kiate au, ʻe ʻikai te ne toe fiekaia, kapau ʻe tui ha taha kiate au, ʻe ʻikai te ne toe fieinua taʻengata. Sio ki he ngaahi palōmesi pehē ʻa e ʻEiki. ʻOku taau mo kitautolu ke tau falala ki ai, pea ka aʻu ʻo tau mate. Teʻeki ai ke tau aʻusia e ngaahi meʻa ʻoku talaʻofa ʻaki mai te ne toʻo ʻa mate, te ne fakaʻauha mate. Pea tau falala ki hotau ʻOtua, ʻe fakatoetuʻu kitautolu ke tau sio mata hangē ko Siope. ʻI he meʻa ko ē, mo manatu ke fakaʻosi, fakaʻamu ke fakaʻosi ʻaki pē ʻetau polokalama, ʻa e tui ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatu ʻene kole ko ē naʻe fai ko ē he loto ngoue, Tamai, kapau ko ho finangalo ia ke toʻo e ipu ni meiate au. Kae ʻoua naʻa fai hoku loto, ka ko ho finangalo pē. Pea talamai naʻe ʻikai ke tali mai ʻe he ʻEiki ʻene lotu. Ka naʻe haʻu e ʻāngelo mei he langi ʻo poupou ia mo tokoni ia, fakalotolahi kiate ia. Luke vahe 22 veesi 42 ki he 43. Mou sio ki ai. Ka ʻikai ke tali ʻe he ʻOtua ʻetau lotu, ne tokoni pē kitautolu. Ke tau tui pē kiate ia, ke tau falala pē kiate ia, ʻoku lelei hotau ʻOtua, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e ʻOtua lelei ʻa Sihova, taau ke tau falala, ʻoku tauhi lelei hotau ʻOtua. Ko e Kilisimasi, ko e fakamanatu kiate kitautolu, kotoa pē, kotoa pē. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua tauhi lelei, ko ʻene tauhi lelei, ʻa e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne hoko ko e sevāniti falengamamahi ʻo ʻAisea 53. Koeʻuhi ke līfaki ʻete tau ngaahi mahaki, mo tau ngaahi malaʻia, mo tau ngaahi angahala, mo tau ngaahi hia. Pea ke ne hanga ʻo ʻave ʻa e fuʻu tohi moʻua ko ē, naʻe tohi moʻua kitautolu, tuki faʻo ki he kolosi. Kae fakahao kitautolu mei heli. Tamai, mau fakafetaʻi ko e ongoongolelei ia ʻo e Kilisimasi. Mau fakaʻamu ke pehē maʻu pē ʻemau fiefia. Ke mau haʻu ki he Kilisimasi kotoa pē ʻo mau fakamanatu ai ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua fai moʻoni, ko e ʻOtua tauhi lelei, pea ʻoku ke fakamonūʻia ʻa e kakai ʻoku nau falala mo nau nofo ʻamanaki kiate koe. He ko e ʻOtua koe ʻoku ke tauhi pē koe ki hoʻo lao ʻaʻau, ki hoʻo folofola ʻaʻau. Pea ʻoku ʻikai te ke lava ke ke loi, tapu mo hoʻo ʻAfio. Mau kole ke pehē muʻa ʻOtua hoʻo fakalahi ʻemau tui kiate koe. Mau nofo he toʻutangata anga pikopiko mo heke ko eni. Ka mau hoko kimautolu ko e toʻutangata ʻoku tui pīkitai mo tui falala kiate koe. Tapa kotoa pē ʻemau moʻui. ʻEiki, tāpuekina muʻa homau fonua he faʻahitaʻu Kilisimasi ko eni, teuteu ʻaho Kilisimasi, Tāpuekina ʻa Kiesi ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, pehē ki he Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, Huʻakavameiliku, pea pehē ki heʻene Kapineti, mo e kau taki ʻo e fonua, pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo homau fonua ni ʻEiki. Langaʻia muʻa ʻe kimautolu loto falala kakato kiate koe. Ko homau ʻOtua koe, ko e ʻOtua fai moʻoni ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō maʻu pē kia Katalina Tohi mo e fale ni ʻi he kei fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu atu maʻu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili he pongipongi mo e efiafi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi, tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, lau e Tohi Tapu, pea mou lotu kotoa. Ke mou maʻu ha loto ʻapasia ki hotau ʻOtua. Lau e vahe ʻe fā ʻi he Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē.